Ya i maxa fanyi nara a wɔntɔna duniya ma ya i maxa fanyi nara i maxa fanyi na jexe muna mara fanyi na fanya i maxa fanyi na jexe muna mara fanyi na fanya mixi mixi maxanuma i maxa fanyi na kuyo CNCG fango i maxa fanyi na rayo CNCG Guinée Fate Balandeya Fate Maherde Fate Balandeya CNCG Khame Fate Balandeya. It may be le grand monté, it may be le grand monté, it may be le grand monté, it may be le grand monté. Ah, Banama Hama yinge suwa gbegbe namufa Guinée yinge suwa gbegbe namufa Ifangano Banama Bore hagina tofe igbakunara namufa Bore hagame tofe igbakunara namufa Ofangano Banama. Fangana banara bore hagina fanga banara Ifanga banara bore hagame fanga banara Ifanga banara. It may be le grand monté, it may be le grand monté, it may be le grand monté, it may be le grand monté. Ini bira magine fogora betene bira magbe fogora ini bira magame fogora betene be mamuyema dongwera fangano banama fangano banama bore khagine fangala banara ifanga banara bore khagine fanga banara ifanga banara bore khagine. Ade, Khadija fẹ́ mi ní bẹ́ẹ̀ ṣe lè rẹ́kì. Maraba sɔnna maraba fɛ sɔnna nu ala ta ji ne kɔnɔ san kɔntura na iban na bɛɛ ka mi bɔ ala no sɛn dɛ Khadija ka gbilen pɔgɔra sɔnɔ n'a bɛ a gbilen pɔgɔra a gbilen pɔgɔra mɔ ma ko ma a gbilen pɔgɔra a gbilen pɔgɔra Khadija gbilen pɔgɔra a gbilen a gbilen pɔgɔra a gbilen pɔgɔra. Ide yidi na ko ita mudara ibore mudara sonango. Papa. O a gem gem bande bola na gem bena ide. Anu ibore fanya ita nan tanga fira go. Papa. Muta mbara ko ma le dum muta men sanya mi be jaka fira. Tan yo mi lo mi ma le ku ni ba si yo ba mi. Ikele ko wali bata na mi re mo mo tan stoma. C'est normal. Pa nga no ame mo won fi. Ah mo ma na min de. Ana be. Inga me de gisi ni ala ko ina ge de ga problem fana o. Papa. Pa nga na ma fira na na mo ro. Bo inga ha fi a andi nan fala kono. Ka kolon kafiya sa kilbina ki. Fe bibi nan ba danjo hambi waratu. Bon ngidon wara aga mere bar motiver. Ibar fa khari more bi marasa. Waratu. Hali ntan yati nu bara nfa yati ngoro wone tanu me don wara to manya wo gafima na afala na re fonga diene waratu. Donc agbile lo bi nu barasa. Bon fo na lo kwe atara man fangeli e ma to. Ah de pa be mo na fara de ba o mun ga to. Ah nta mwara akola mon nan tanga mo konyi sama. Inga kile na bi ana do kheme beta. Eh kheme beta ko ma. Waratu. Donc na fe bin na kabara na amena sa yin na fambara fata. Donc hari na fa bin sa na hari bin sa na ngambira son. Ina rambe ala ma habini. Donc mu barage dimas bin na bari. Après man anta mangele mu rabito. Donc mu rabito wi. Papa. Kame bara wanta ngoma men futa. Pina men fa fa lin tanga muna kameta ntan na fara mane bedi. La c'est Ntan muna na febe suis pas pour faire papa muna na febe. Annan mane ganga fi. Papa ntanga silanga ta na gonya. Fonike. Oui, patron. Fonike eh Cisco. Osika osa jimati ha. Oh. Parce am kona agricole afanyira wile. Illallah Muhammadu Rasulullah. Ala n b'a kira, Ala n b'a kira, sɔrɔ n tamu ya jɛrɛ kiba pewu, n b'a kira ya, n b'a kira, sɔrɔ n b'a kira nka ayi, n b'a kira sɔrɔ. Comme ça. Ok, merci. Vas-y. Faites là. Vas-y. Il est en train de la là. Je l'ai pas tué. Ça va bien, ça va bien. Ça va, on va trouver une solution. J'ai des questions à te poser. Hey. Ça va. On va voir ici. Tu vas comprendre. Moi, je suis là. C'est là, ouais, voilà. Donc, donc, selon tes explications, déjà, il y a eu une chose. Mais, au moins, la dernière qui veut. Je veux connaître entre toi et ta copine. Vous faites comprendre, non? Donc, moi, je vous remercie. Alors, je vous montrerai l'explication de. Monsieur Daniel, bon, À ton tour, qu'est-ce que toi, tu as pu faire en ton Parce que là, il fallait tout tirer, il fallait tirer. Conditionnellement, toi, tu connais faire le foin. Donc, toi, ça maintenant, qu'est-ce que toi, tu as pu faire? Arrête de pleurer. Parce que, on a donc, ça fait combien de temps qu'on a eu cette enquête? Donc, Dieu merci aujourd'hui, mon bras me retourne à l'enfer, mais que tu es complice. Donc, exactement, parce que tout ce que tu vas dire, c'est vraiment. Ouais, c'est vraiment. C'est tout ce que très bien, il détaille pas. Ah, c'est la famille. On face à face. Donc c'est ça. Rabina Fagati, muy buena masara. Con Arabis Gabia Apia, que un año ni somo, no tan colo camse. No a la mura colo. Con la mala mala mura mala mura Mais déjà, tu reconnais quand même que Marina Fagati. Et Fagati. A fait le maintenant, toi, maintenant, ton coup, il faudrait te dire pour le moi. C'est le problème pour le cas. Qu'est-ce que toi, tu as pu faire maintenant depuis que l'acte là s'est passé? Il t'a montré, on a déclaré sur le voie du commissaire ou bien il m'a dit, ou là, tu dis, déjà, son mari est en prison. Ça fait combien de temps que monsieur est là? Tandis qu'il est innocent. Il t'a montré que l'on a dit, il t'a il m'a dit, il m'a dit, ok, maintenant comme déjà il a reconnu que il y a bien la forêt, enfin on a fait tout, donc au moins là, et vraiment tout dit, donc il faut faire une déclaration là-bas d'aider. Donc photo, donc il va faire déjà il donc il va faire une déclaration là-bas. Ok, c'est pas un problème. Monsieur. Oui, mon bonsoir. Donc, essayez de la maintenir dedans. Papa, il est bien là-bas. Il a dit Mbo. Naam. Mwami ma kon fefe ke nam. Alo fe mol mundu. Nta ma ko ta sembe gbe tangbere. Ambo inna fala muno malade na ba ma ala taala sembe nana wontan funna miri fukeren kui. Ino ma fuga, ino ma fuga, ino ma sulira, ino ma sulira. Mbo. E bandende inna wo ko nta na cinge na ko. Ambo ita na daga na dongo ma awana dongo ya gata rinda nya sadebu. Ina gata msewa. Igai muneki ngai neneki imma wa mana ma misewa. Mbo. Monge nden na kore monge gbel. Se foren na na gambra. Ita se fire to kore ma ira fore to na ambi. Mula na wanya. Mba na famu mbo. Mbo. Eilinde gene tuti dera. Ntana itana gona ku ntana lo farma. Ya ko nu na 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 ilibu ma. Ale kona se fa ko nu na ra fa. Mun na kolombo. Mbo. Bande solo fredor. Ina fala ra kiren tongo i tongo folo minde. Ntongo folo mambu ina. Itongo dunya su fe bela kiren nan. Ade penta na fala be ala tala no ma. Una da me ifa na kute mabama. Eh mon frère. Oh ça va? Ça va. Nana to senda mana eh bena makar ku gadia ha eh na gina do ko na bena tan to kaja ya ten seri fino. Ade.